Kaitor kaham bini khairokma hamsakma paiflaya chini kaitor belai ke kaham aw bosono naikol fly mangno tongo bosono khibia bosono yakaria tomo nung Phan kring jagui tongke Phan Rwnai Kaitor se nung tomo Kebelno jagui tongke nono Kwrak Khlainai aw Kaitor se abon bagino Isaiah chapter 40 verse kanke 29 no abono sao tamnisa Kaitor Phan Kwrwirokno Phan ro Kebelno Kwrak khlaio nangse bahai Kaitor Phan Rwnai Kaitor Kwrak khlainai phaisingo da nakeba sangsar phaisingo da nai tugitong nini security nini protection mungsa sangsar imenya no sangsani tomong sangsani sitra tomong sangsani shelangma singsa tomong sangsaro kusungma abono destroy khlainai but Kaitor kwrwngai Kaitor bai kathawai Kaitor sandare bini phaisingmang tongnai rok tamo Phan se mannai tebus Kwrak nai hallelujah abon bangna Isaiah chapter 41 verse 10 tamsa don't be afraid niso for I am with you takiridi ang nini logi tongo nisa hallelujah takiridi bai thang babu kaham Kaitor chin logi tongo nono kaham nislai kaham ya chungna kaham nislai kaham better nislai better excellent nislai excellent khlainani bagai chumi yakarebo chini logi ose hallelujah don't be discouraged I am your God niso tam bakha bai jagai tongbana sangsani circumstances na naisigi tamni bagai bakha bai jagai tongnang babu kaham Kaitor hallelujah logi tong bochona khibia bosona yakaria hallelujah so khasrangdi Kaitor ni kangkhong tolawo lengla mung tongo protection tongo bini o promise rok sini protection aboni bagino sangsani ko bakha sobayo borokna joliru but Kaitor ni ko bakha tamkhlai encourage khlai thangsa rotebo te ya prishana bagai Phan ro Kebelno ngi tongo jara Kwrak khlai am bagai nini ani bagai nangkukmani bobo male Kaitor ni kokse sangsar kamai thangnai kosogui thangnai kulagi thangnai tongroknai Kaitor ni koksi misi tongflainai Kaitor ni koksi misi paidiam bagi khasranglai kha tongthoklayan Jesu Kristo teke Kaitor no khongo sokpai belai obahake no khom ko tonglai siwan sangsarni lamao himui ashak kabangma lamao destroying thangpai ne lama tengsa se kahamni bagai kathani bagai kobini bagai Jesu Kristo se okay tomor nang religion haga dharma ni bagai ya free show Kaitor ke mung saman glak Kaitor no basa samna bagai siringo dharma samna bagai am bagai no ang ozoro srai sao elam bagai srai sengsalmani Kaitor bai ba Jesu Kristo ni bising ganang pika fadi khasrang layane khatong thok layane jene Kaitor sana khibia yakaria abon bagai Jesu Kristo na sangsar rahoro tebo sangsar sokpai mani bai thina bagai gosi mani bai hallelujah tamkha nini ani kahamungka bini bahan sekak jamai nini ani hamya hamre rezaka bo kering ma bai sing ganang angka bo bai thamsangai sing borok katalangka bono subrai hini gosiwi tamkha mathang jak bodol khobjaka faidi mathang jak bodol ni borok ba soi Kaitor nokni borok ba Phan Kaitor na rasa sanga salainai Kwrak Kaitor na rasa tong protection Kaitor na rasa tong hallelujah amen